Тургая Махачкала Апкана Хайрар хурметлу Илдишар Дагъустан радио эфири агулчалан передача Кучужая микрофонде Кайви Хаджи Алхасове пультунах Зайнаб Вахабова. Ахиран хабар цайчин хебалик ян выпуск DIF, совещание рикас, выставка рикас, спорт рикас, уас сасарамиштин кура рикас, аялгу рикасра, амет рикасра кайып каяхилди. Кетту шуягари республики правительствен даражил алди Дагъустандин профессиональный музыкен бинаки хунди харакатчи журбажур премьер лауреат Мурад Кажалаеван яхуқанна афуиз тамам хуба юбилей бас бахша хунди معركة хуни композитордин творчестве ашқаледи касаркида معركة الاشتراك хуни валати хакил Рамазан Абдулатипов Русатти АЕД Кумши Азербайджан Республики вакил Палат Булбулагли правительствен членар Кажалаеван сарвалат арисадинде коллегар делегациярин членар уасасара касара Рамазан Абдулатипова ми معركة زوال خود غرغونا سرک سری юбиляртис мубарак хуни яхухан нафуис тамам хуб ахахуни гидин творчестве хас гидинс гидикес республикес кеде хайрди хас Кажалаеван творчествин маънай хас ва сарамиштин хас ятари хас гидлас рагари Рамазан Абдулатипова учин выступлений кярхни Дагъустанди ва килди урсати веде политический, экономический ва социальный курарин процесс арикирам валатин хакелдин фикр диас мускучира особенно хелсума Четин Вадай, Мурад Кажалаева Суман, творчествен дарин зихна эде касари общество хубан бадала, кягар хайде не силарис иже тербия ибан бадала, васа сарахамиштин чарасус куракили ушубан бадал, азма рулахая жамаатин арай, Мурада Хуни, Абдулатипова Кажалаевас, учин иркура хайде иже курарам. Гидла судияға валати хакил Абдулатипов, Республики Стедин Азербайджан вакил палат Мульбулагли хай Азербайджан дин Дагъустан ди алақари хас урвас учар хунай килихдира. Чипим встречил Мургургуни Азербайджан Республики Дагъустан ди иша хаспуна хучучуна эде экономический проект тарихас гури хай алақаи суалари хас васарамиштин халатари хас қадра багварин вакилари тасдиқ хуни Азербайджан Дагъустан сатсан кумаки мухтажи пуна ва ҳамишти хубуна килифацунде Суман проекттар келе хаз кележек дисра планарис атас хазур диая пунам. Юбилейни уди яга Мурад Кажалаева учин туралди Махачкалай особи зихнай дишини курисач мишахунди мактаби школе руководствина маалимари халарин ачухуя гайде маишат файшуни ҳамиштимиш мактаби хай мисахурай дишини кори хай маалимари хай танишвес адина композитордин юбилейдин халар культуры министр Зарема Буттаева республики миллатарин курари министр Татьяна Гамалей ва Саракасар мактабин коллективди адинди халарис агвасагуни чипи Кажалаева юбилейтис хазурахунди концертрам. Халар мегалан Санкт-Петербургдинтар учар хуни кеттушияга Дагъустани технический университет хурайди студенттари кайра ҳамиштимич вуздин курари кай планари кай тинишвес адинаай Санкт-Петербургдин ҳукуматин университетин профессор Александр Уздинагап миди Дагъустандин вузди маалимари студенттари сучи кай хунди встречил ахуни учи карахайди учебный заведение хас мисавееде процессари хас чипи разработата хайди программари хас на планари хас докладин ахирас ини миди учи студенттари инде жор бажор суаларис жуабара. Дагъустандин правительстве кеттушуягари цаекелас дегишвелар хуная амиштикишияга правительствен председательдин сад заместитель Анатолий Карибова валаятин туризмин комитетин гуру идарин цае руководительди хайтанишахуни гихелистан правительстве карагайде Мухаммад Исаева гафи хамия халатарис бахшахунди маишаттил Анатолий Карибова завал хутарис ахахуни фидхам паради хатахиран вахтари валаятин хакил Рамазан Абдулатипова Дагъустандин туризмин отрасль артмиш хуван бадала ицаячин умут қихая пунисат вице-премьерди туристической отрасли цае руководительди мисфера бихем хайр кеттар хайди харакатар хасипуна Мухаммад Исаев учин багвас кухуна уч мичикува баркалар пуни Анатолий Карибовас правительстве суа Рамазан Абдулатиповас учис. Махачхала санитарный хал казан суал цае ислур Хубан хаб республики ҳукуматин журбажур ха инстанциери обслужатага теркес хуная баҳана микардис аеде шаҳар дин администрацияна санитарный хал каза қас кудар кайди эко эм агайди идари арай халда хунди суалар ай кар уди дашоби агба хакварис проблема халақас хучучуная ама марказин баъзи маҳаллари ҷамоатари арзарақая аме бытовой отходар санитарный служба ижи мартақая давапуна ами карди қас ке тушуягари Махачқалан хакел Муса Мусаев адар куни Махачқалай инспекционный реда хуна учи қайта журналист ресмиди маълума хуни проблема шаҳр дини қайни районари андавапуна ақирагари айди маҳаллари карфишти киловеч ва сахтан мишақубан хаб зун тааллуқ службарин тади ҳалди ақайди курар табшор мишақас пуни миди ҳами матлаб қай келди картина фиштиач ва схуттур ва самин инспекционный редра қайф пуни шаҳрдин хакилдим. Западный ҳукуматари экономический санкция выводи тағуна келди вирусати экономики кризис архубан хаб бюджет из хайри сайди ҳар сабаб ба ҳадиягвая ҳамишти микардин ғаврди ай республикин налоговикари хабари сая республикин ахтиярди ас аренди ошунди жилари налог арзавала хубан план келис келди ацуни киркуная пуна жала ҳамишти завала хуна қағазона цаф пойсан бюджетисти хибуханна цақ миллион манат пул хикуная маълума қая микарди қас микар тааллуқ управление ҳайкел Ферзи Пулатова ғаттим. Спорти қас. Дағустанди Шамил Махамадова ғафна Таҳир Ҳажиева ғайди регбистар русатин гуруҳин сбораристи уна хунафайшуна пана хабари сая командни состави ҳачуча цери хит поемвар диласхаб мури Европи ҳукуматарин лигин баҳсарил выступатағас ҳазуру велара ғасипунояға велицая Дағустанди Қадра Паҳливанар спортивни иже калибая мисаати идеуна тренерери умуд қихая серевна ваҳнери гури чаб иже бхосагваса ғасипунам. Плавани аз сад путтилас яқут пунди февралде дахан Ростоди хунаканеде Северокавказский федеральный округ дина Южный федеральный округ да айде бахсарин выступатағас ҳазуру еларақая мисати Дағустандин Русланна Тимур Ҳасанов яғайде спортсменарира ҳазуру еларақаев мури Маҳачқалаи тренерди хабарақая ми бахсар киркубан хаб Русланна Тимур апрелдис келди урусаттин соревнованиерила выступатағасипуна михе ҳамиштин хабарарай ҳамигунас ҳурметлулдешар ҳамисалдичи передачи киркуая иркуралақая гифес ҳазура хуни редактор Ҳаҷи Алхасована, звукооператор Зайнаб Ваҳабоваи.